Saruan gadan mantang saro man ang lugadan sa banggaan sarong motorsiklo asin van sa tinampong sakop kan Barangay Bautista Labo, Camarines Norte. Alas 9 nin aga kaining Lunes, Nobyembre 4. Biniso na gadan ang residente kan Paracali, Camarines Sur. Driver kan imbueltong motorsiklo mantang lugadan ang backride kaining babayi na residente kan Villa Arcaya, Cumaca, Quezon. Sa impormasyon, halis sa indang residensya pasiring kuta sa Banwaan in Dait, Camarines Norte ang mga biktima. Mantang gikan Dait, pasiring naman ang van sa Barangay Calubaki, Blabo, Camarines Norte. Napigmamaneho ni alias Bong, 72 anyos, na residente kan Libmanan, Camarines Sur. Susug sa investigasyon, nataraka ang driver kan motorsiklo sa biglang pagbalyo kan sarong balawbagaw na ayam na nauli sa pagkakasakop kaini sa linya kan van. Tulos man na ipigdara sa Camarines Norte Provincial Hospital ang motorista. Alagad ipigdeklara ining dead on arrival. Mantang pigtatatarar pa sa ospital ang backride kaini. Kung makikita na po natin based on sa investigation ay talagang itong opposite direction ay nasa tama naman pong linya. Nagkataon lang nakasagasa po ng stray dog na lost control kaya na-occupy niya yung lane ng opposite direction po. Sigun sa hepe, nagkaigwanin pag-uulay ang ambuslados asin dai naman masok na din kaso laban sa driver kan van. So nagpunta na nga po yung relatives at natanggap naman nila na may kasalanan po nga yung natanggap po nga natanggap na rin po nila na may kasalanan po yung nila, kapamilya nila. Kasi na may CCTV naman po daw na nakita. Kung makikita po natin, nandoon naman sa picture na may stray dog, napatay din yung stray dog. So ang po natin, kasi napupunta nga po tayo sa mga barangay kasi po natin yung ang kaalaga ng mga aso. Sana naman maging tayo sa alaga natin. Ganito po, may nag-cross ng na-disgrasya po yung single motorcycle, sinabangga. To the point na nakabangga siya ng kasalubong niya kasi out of control na po. Katakod kaini, liwat na nagpagirumdom ang PNP sa motorista na maging maikmat ngani makaiwas sa diskwido. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.